Game. A, B, E, F, H, I, J, K. Oh. Masabi mo na kay mama, mama, I love you. Ano sabi sa'yo ni mama? Bili bike, ihit. Mamaya na. Masabi, hi ka muna kay mama. Hi mama. I love you. Mamaya na, I love you. I miss you. Dali. Uy, kilikili. Sabi mo na, I miss you. I miss you. Me you. Tingin kay Tita Pau, dali. I love. Ayusin mo. I love. Ayos. Ay, hindi kita bibiling bike. May pambili si Titang bike. Dali, ayos. Kita ni mama, kilikili mo, dali. I love. Wag subo. Love you. I love you. Very good. I miss you naman. I miss you. I miss you. Sabi mo na, I miss you. Dali, bibili tayong bike. I miss you. Miss you. Hi ka kay mama. Uy. Hi ka muna kay mama. Hi, Mama. Oh, where's mama? Saan si mama? Mama. Saan? Uy. Nasaan si mama, be? Be. Uy, puwet. Puwet. Hirit, bilis. Diyan yung bata. Ansa si mama? Sit down nga muna. Ansa si mama? Hoy. Bata. Ansa si mama? Sasaw? Saudi. Asa si Tita Tin? Asan si Papa? Asan si Irit? Saan si Irit? Nasa work si Irit? Where's Irit? Saan si Tita Pau? Asan si Maymay? Anong meron si Irit? Si Papa? Bird? Si Daddy? Tita Tin? Pepe? Si Mami? Si Ayit? Si Katrina? Si Tita Pau? Si Gutom? Bird? Si Nicole? Pepe? Ayusin mo yung kamay mo. Ayun na, naiipit to. Ayan ang taming madilim-dilim. Wink!